Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Moloi Iliyas sáb, añí onoré hotá buzái no zaní de falla, náki añár hotá one buzí no faródde? One hoódde zetaráttu nomás foroz no, ítararé nomás no foribó, ítararé nomás foroz no buli añára ki nomás no foriyum né? La, hotá endilla no to. Añára ze Arkainna así, añí onoré hoóide añára Arkainnaróre jihád foroz no hoiyé de. Honíkkaror foroz no jihád. Nomázor corait loiyóre jihádor corait loiyóre forók. Nomázor corait loiyóre ruzar corait loiyóre forók. Hár ebadotolla mustakil corait ókkol asé. Jihádor coraitor bútore jihád goríbar ki táa foribó? Kudrot táa foribó, kudrat. Mesal di onoré, nomázor mazé nomás foríbar ki táa foré? Kudrot táa foré. Hádisor mazé aiccé dé, "Solli qaiman", tíaiyóre nomás foró. Toi añí tíaiyóre nomás forí no farir. Allar nobi hoódde boóiyoré foró. Añí boóiyoré forí no farir. Neçar mazé foró. Háñti óiyoré foró. Hotá buijjó né? En nomás olla, jihádor mazé no. Jihádor coraitor bútore tuáñr bútore cókti táa foribó. Kiyá jihád hoóde íba ekzonniya no, jihád hoóde íba ijtimai. Toi one gura jomator bútore zodi añáráttu eddúr cókti nái dóile, ze cókti loiyóre añí kuffaror mukabela gorí fari, halas, tuáñrar jihád foroz no. Cókti zurogói. Zetún foijjonto cókti zurai no faró, etún foijjonto jihád foroz óiye en no hoibá. Hotá buijjó né ze? Cókti asé tuáñr bútore, há, ya jihád foroz, ei jihád gorógoi. Mokka Córifor mazé 13 bosór foijjonto añí onoré sual gorí. Musolmanoré jihád foroz accíl né 13 bosór foijjonto? Kiyá Mokkar mazé sahaba keramoré hondilla zulum goijjé hoibar, añárar Arkanor mazé 100 lak no goré. Ze zulum kuffare Kuraice sahaba ókkolore goijjíl, ze toziya dil, 13 bosór foijjonto ítarar bútore nobi accíl, wahí nazil ór, Allaye jihád foroz no goré. Ete sahaba ókkole hoódde, añára ítaralloi mukabela goríyum, añára ítaralloi lorái goríyum, añára ar bordac gorí no farir. Allaye hoódde, hobordar, átottú teluwar félai do, kuffu aidiyakum, át no tuilló. Ya Allah, añáráre fiçer, fiçok tuáñráre, bordac goró. Bordac gorí no farir, Mokka eri dógoi, Hábaca zogói. Toi át tulo en hoiyé né, tuáñra jihád foroz en hoiyé né? Na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkare eri di Modina Córif giyé. Zobin yían ektiyar goijjé, zobin yíanor mazé toiyari óiye ítara. Toiyari óiyore zeéñtte Mokka walar loi mukabela goríbar eddúr cókti óiye, Allah hoódde, "Udhina lilladhina yuqatalun", yá tuáñrare ejazot diya zar, yá mari faribá ítarare. Toi etún foijjonto ejazot kiyá diya no za, etún foijjonto tuáñrar bútore ocókti no accíl, ze cókti loiyóre Mokka walar loi ki gorí no fari, mukabela gorí faribá de eddúr cókti no accíl. E októr mazé Mokka walattú ki accíl de? Etem bom accíl né? Laçair jaház accíl né? Ki accíl? Bana teluwar accíl, ítarattú ze teluwar sahabattú accíl. Ehón añára Bormá loiyóre, ekkán dec loiyóre laçái gorim hoidde añárattú ki asé ítarar muúntu? Kissú nái. Sahaba ókkolore hoódde, sahaba añárar dóilla dheddhikka musolman noó iín. Mari diya namor musolman noó, jibal fil iman. Imanor faár ókkol. Ítara hoódde tuáñrar jihád foroz noó, fiça há hé táko, zetún foijjonto toiyari noó. Toi toiyari óibolla ítarare Allaye zobin ekkán diye hoódde Modina zaiyóre toiyari ógoi. Yíanor mazé toiyari ói no faribá. Kiyá Mokkar mazé keéngorí toiyari óiba? Tuáñra komzur, tuáñra ducmon, tuáñra tuáñra takotmon, toi tuáñra toiyari óito dibo niki? Ónora hoódde añárattú Arkan asé de, Arkanor mazé toiyari óibolla Mok Bormaye tuáñre moka dibo niki? Yían Arkan añárar zobin hoiyóre toiyari óita. Toi toiyari óibare toiyari no de eto bosór tuáñrare. Toiyari ói faille, toiyari no de, há há boi kere yéçe. To toiyari ói faille, toiyari no de, toiyari sára kene tuáñra lorai gorór? Bangladece tuáñrare ejazot dibo né toiyari óibolla? Saudi Arobe dibo né, Malaysia dibo né? Hóde añárar Arkane, añárar dece, añárar toiyari, to zo toiyari gorí so saide, toiyari gorí faro né? Tuáñrar zobin hoçé asé yián, tuáñrar zobin nái, tuáñrar zobin yián loi félaiye tará, hái félaiye, zobin asé yián hoilé no óibo, ente galor dawa. Ehón tuáñrar zobin nái, yián Mog Bormar zobin ói giyé yián.